Vanhu va ready. Sinikiwe. Sinikiwe. Savusa. Ndavha ndi tshi khou ita nthu ya vhuraru. Ri khou ita luvhili. Ri khou ita Ri khou ita luvhili. Yeḽa yo no tevhela, yo no tevhela kona u ḓa ro no xela mubvo washu. Luvhili sa luvhili. A nambe ri ri thome mathomoni ri to irwa straight. A tshi tou vha bede mara tshi nga tshi nga tshi nga engedzea zwiṱuku nyana tsha group azwo. Bazi Tshi nga si tou ni nga struggle. Ni ni shapu. Amani be uri u ṱangana. Nṋe ndi right nga tshiṅwe na tshiṅwe. Okay. Thank Ten ten ra dzhena ka konto ya. A ri ita ba yene yo fhedzisa. Okay. So mara u groove banti. Ra dzhena a thoma ri dzhene kha ya bass. Elani yo ya ka xingono. Pam pam. Yeah. Ri khou tamba banti ra dzhena ra ri pampa ra ita kuḽa kuphisi thi u bva hone ra dzhema bambili ri khou tou dzhena then ra kona u close ka pampa ra kona u dzhena kha ya ndi ba yo fhedzisa ine ra khou yo vhala khayo. Thi vha ri khou tamba bambili after dzhema ndi dzo dzhema. Ndi dzo dzhema dzo bambili. Okay, ri khou vala kha ya vhuvhili ya hone yo fhedza. Mara ri khou dzhena ngei kha tshingondo. Give me credit. Give me credit. I move the movie. You never do LMB, LMB, LMB. Oh yeah, yeah. You don't give me credit. The A flat, is it? Yeah. A flat. Fhedza tshithu tshe ra vha ri tshi vhea kha tsho founu mani. Not wanga na kala. 35. Abili. 35. 35. Ah! Nafsi kuna watu. Big up for Yes, yes. Ri khou livhuwa nga maanḓa vhathu vho joinaho vhane khou ṱalela, so everyone is joining. Welcome to LMB rehearsals. Introduction quickly. Ndi na naho hafhaḽa vhakwevho kha drums. Nda vha na Linde kha keys, keyboard. Nda vha na Uncle kha bass. So ri khou bvela phanḓa. The next song ine ra ḓo i rehearsa ipfi Give Me Credit. Original, original. So come uri ni ri posela maluvha na dzi gifts ri zwi vhone uri ni there to support us, and don't forget to tap the screen. Keep tapping, keep tapping. Ri ḓo vhona zwo ri ni nga swikisa how many Ks up. Are you ready, guys? No check-in. Tshimbidze tshimbidze. Arali na fara mulilo nyana ni nga ḓi tou bvisa uri ni kone u takuwa, ni kone u thi khou hana vhana, ri khou tea u vha fast thi uri ri phushe thi, mara ri khou tea u vha conscious. Uri ḓo vha hone mutambi. Ndi khou nyaga full arali khou tamba left ya tamba left and right. Tamba kupesa luvhili heiḽa phani ndi luvhili fhedzi. Ya verse ḽa Then after verse fhedzi ri khou ḓa wo ḓo chorus. After ḽa chorus ri khou dzhena kha ine i khou ḓo thoma nga song. Ya a ri dovhe ro relaxa nyana tempo. Let what? Ya ndi zwone. Mudzimu, ya Mudzimu the Most High. You are the most high. A ro tsheka fhedzi henela round u bva. Ndi kha ḓi na thaidzo khulwane iyo ya musi ri khou bvela kha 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 register. I tea u vha clean zwavhuḓi. A i tou vha clean a ri a zwi amba uri a ri dovhe a ri dovhe chorus ri ri verse ri Ri khou ri chorus ra ra luthihi pfutshela ra vhuya ra ri verse henela mara na khou 30 minutes kana wa mara ri ḓo ri You created a man from the mud. You made David a king. A lion, a lion, a lion. Oh yeah, most high with him running. You are the most high. Mudzimu wa tshi- Ri tshi bva kha rigiro ri khou vhuyela nṱha ha verse. Ri vha ri khou vhuyela nṱha verse. Chorus mara Ri ri khou ita ḽa heiḽani a ri shumise badi. na ri ngo ita. A ri shumise badi. Chorus i fhela vha chorus i fhela verse vha tshi ri mini. Ri si na Ngori tamba The Most High. You are the Most High. Yes, you raise the dead from the grave. You made the blind man see again. All is possible. You created a man all from the mind. You made David kill the lion, the lion, the lion. Yeah, you are the Most High. May the blind man see. All is possible. Make that a Monday from the mind. You made that king. The lion, the lion, the lion, yeah. You are the Most High. Ine ya ri ya wedza vhukati. I nga vhuya right up bridge i nga vhuya zwavhuḓi. Pam pam. Eh na na ku kula kuthanga to to ku songo sa. Okay, zwino ari ri bam bam bam. Dan dan dan. Ya kono. Ya atom ya ka chorus. Ka chorus ya review. Ya ka verse ya. Bridge ra kota ichikurisa isirange ndile dan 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 dan. Kanele bam bam. Ndori ndori nga ka four bars. Apa ka baya. In between ka four bars zambori ka baya iri. Ya bari singa ro itamba. Zambori ka baya vhona. Ti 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 ndio ndio kuisa kila mtu. Uri ri kune practice atom ne. Chorus ya Ya right. ya review. Eh, mara ka ka. Muzimu wa ma- You are the Most High. Yes, you raise the dead from the grave. You made the blind man see again. All is possible. You created a man from the man. You made David kill the lion, the lion, the lion, yeah. Ya ya. Eh zambori eh. Zwi namba ya mela murahu ndi. Ngori ko mera zambori ko wana transition. Songo panga bang bang ela bang bang ding ding. Eh. Aro se street dan dan. Aro do dan. Ya ke ndo ka. Yes, you raise. Yes, you raise the dead from the grave. Yes, you raised, raised from the grave. You made the blind man see again. All is possible. You created a man from the mud. You made David kill the lion, the lion, the lion, yeah. Most High, Mudzimu Mulwane. Okay. A ri ḓe thoma. Sokoto vhona ungari songo shumisa itshi tshifhinga u humbulesa. Let's play another tune. Ri na homework. Uri if possible u nga fhedzisela jeme. Ngo kona na vhana. Uri for now ri songo ri jumpele to another song. Oh, okay. Or let's play it for now. Are you closing and are to my like a verse? Are you closing and reg? And look on a camera song. And I don't know if I'm going to sing a song. Yes, you raised the dead from the grave. You made the blind man see again. All is possible. You created a man from the man. You made David kill the lion, the lion, the lion, yeah. Most High, you are the Most High. Kana ine ndiyo pesa riko riko kutoka shamba. You are the Most High, Mzimu wa Chirao. You are the Most High. Next song. Are and catch up. Piano nyana. Mara ra ro thoma u singa ri khou thoma roṱhe. 1 2 3 4. This one is called Purple Rain. You know it? Rest in peace to the great Prince. ri thoma to tamba piano bari mbili ri thoma to ri to fresh. Pele biba go ba ne yo. Oh, yes. Let's communicate. A ri vhe ri fote. Nda khou ri ri ite ri tambe ri tambe verse. Ndi khou nyaga uri ri practice. A ri thome ri dzhene part zwavhuḓi ngori heiḽa ri no i dzhena. 2 3. sa breaking. Yeah, wa u ḓo thetshelesa ye. Ya. U tou ngoro ri zwino wa. Baseline. Nna ri khou. A ri vhese mathomo hone. O ya luimwe ya vhukuma. Ndi one. Ndi one ka. Wo hali zwino le. Uri vhona zwo ri na 2 minutes ni nga lu wana, na nga 1 minute mara a ri nayo zwino. Ai koni baseline. A ta amba ḓo ita. Are. U bva from the top. A ro ro madina. Eh? Murungwa. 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 Okay, a vha ḓo fodela yone zwavhuḓi. Ndi khou ita 7 na swika. Mara problem yayo ndi kha ndi kha photo na hafho thoma. Oh, a tshi a sumbedza. Ai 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 ri khombela u thoma ri ambe business. Khombela fareni ni ite so. Eish. Hei nthu ni ya record ya dzhia zwo 3 3 2 3 300 32. 23. 300 23. 323. Vhathu afho Ina basic eh. Basic se wona makone. Ah, vha khou ita zwo ṋambelela ndi vhathu vha khou i ṱoḓa. Yela e kambelela migongo. O vha nayo. Na sticker. Zwino heiḽani vha Yango. vha sa i Na dzhia thi. na sticker. Zwo fhela. Nṋe ndi khou i ṱuwisa. Vha funza vha ri ndi ḓo vha itela yone ḓo vha badela ndi tou swika ya. Vha nga ita uri hu sheliwe khamusi ya Arba. zwi amba uri a nga Arba. sorry. Zwi amba uri ane a ri tendi kha ro Koko. Vhanna ri khou ita hezwiḽa zwithu na vhanna. Hezwiḽa zwa record dzi audio. Nṋe nda ndi vhona. Muṅwe a vhe a khou ita. Na musi ri khou tou nṋe ndi nga vha ndi khou ita ndi thi ndi sokou tou puṱedza hanefha kha nthuni. Mara i funa i kule nyana. Ndi ḓo ita. Ndi tou rekhoda nga voice note fhedzi. Ndi a funa lead. Ah, u mpfarisa. Ndi funa ndi kakale thi nṋe. Ndi zwi funa zwoṱhe hezwi. Eh, ndi ali lyrics. Ah, Ndi nṋe ngo ḓi lapelewa. oh, ndi Ḽiṅwe ḓanga ḽo no lilidza badi. Ḽa ḓa ḽa lead guitar i kha iṅwe show. Pfi a vha lidze mukomana. Na ro thoma thoma. Ro thoma. O vhona vhathu a u tou pfi hu khou tevhelwa muthu wa lead guitar. Ḓa nga dzhia risk. O pfi ri khou pusha badi hafho ri na 320. 320. That's followers it's vhona. Guys, don't forget to end this song. End this song. So guys, ri khou tou nonya. Ndo shela muḓagasi man. Eish, ndo shela muḓagasi man. Hanefha live kha TikTok. Zwine zwa vha zwi khou amba uri ri khou nwa nyana maḓi hafha ri khou awela vhana mukalaha. Ndi khou ḓi zwi vhona zwori ho ḓi poseliwa vhu gift ri na 6 diamonds dza 60. Mara I know we can do better than that. I know we can do better than that. So guys, keep supporting LMB. Ri vhona vha mukalaha ri hone hanefha. Ro ḓi lugisela u ḓa hanefho hune nda vha hone. Ro ḓisa muzika hu na zwiṅwe ndi. Tana zwiṅwe. Hey, doji. Ani ngai vhudzedza i ḓo dirwa. Mara i tshira tshira zwi. Mara tshi ṱuwa rege to. Ino ni ngwa gai. Kerke, ngafo. Archa. 3 4. Yeah, yeah, yeah. Za 5 zitwa luti luvili ati ndiyo ndi best piece na kubeza kuri ari ka ka let me in u do thoma lucheko ayi ku. There's no problem. Okay. Tunanzina lingi, wananzina lingi sana. Le anele Let me in. Kana G 1 6 5 4. Yo ito mangami. 1 6 5 4. Na general zekati. Eh. Ndo 1654. Edinga ine inthu ndi. Edinga ine. Ila ndomfwene, nani wanga ndomfwene. Eh? Emuna. Ebila zina vantu kuita nota munda murowa. Unotozviziva. Nga maanḓa. Ndo wa ri tsina musi vhona sa ḓivhi uri anga ri disappoint. Ini ine ngo tea u tamba heiḽa, ho no tea u tou edela. Eh. Ina tamba vhunzhi hazwo nga nṱhani ha uri ndi ini ine ya vha ndi hone. Gabriela, hezwi Mu fhedza houḽa ane tshi ḓo tamba uri anga. Eh, ndo zwi humbula mulovha uri ngavhe ndo fara first. Zwine ndi zwenezwo. Mwenga bridge adre mota teli. Ndo wa ṱuwisa nga 7. Oh. Nga nṱhani uri na problem nthihi fhedzi ya kokoma. Zwino vha tou tshi rengela tsha ṱomiwe tshiḽa tshithu. Nṋe nda tshi vho tou shumisa nthu ye nda i ṱhukhula ine ndi namba nda isa straight hangei ya mbo ḓi ḓisa hafho mara ndi problem yeneyo nthihi fhedzi. Eh bana re tamba. Yeah. Space, man. So many memorize memorize. I just wanna find you. Icho nini? Abe kuti vakajini. Ine ni khou mbudza progression yone. A ri ḓo ya ro Ḓo tamba ni phe progression. vha ḓo mpha. Ikajiti. Ni vhona ni ḓo phe progression nda ni fa. Ai ndi khou pfha ungari a i khou sanda. Ai. Fila ni space chacho. Ndaba ndikutamba. Mara ndi khou tea u dovha nda tshi wana. Ndi khou tea u zwi wana thoma ni. thome ri tambe khamusi nga zwi amba uri nga Ḽavhuvhili kana ri tshi dovha Zwi ra amba uri a vha ṋambi vha mphe tshone ṋambe ri ye khathihi. A dovha ine. There you go. Yeah. Down to the- I tshi to fhedza i tshi to tamba i khou zwi tamba luthihi nthu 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 na muthu freki space nthihi ya kona u ra humela kha nda vha ndi khou thoma u imba nda humela kha group mara zwi amba uri ḓo ḓi tou ḓifha tshifhinga tsha zwi practice a thome ra practice. 2, 3. Something, yeah. Aulimbo ti luna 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 piano luna mini luna mini ndonsendela ndonsendela thungo lusenda thungo lusenda na tujelesa vele ḓo dzi idea dziṅwe ra ḓi edela ra khou edela mara ro ro ṱuwa ngori ḽa mutapatila. Zwi amba uri a ri zwi ite nga iṅwe nḓila yori yori a thome ri vhe ri khou tamba zwezwi zwine ra nga ri khou tamba zwino until ri tshi thetshelesa. Okay. Yeah. Yeah. Thank dum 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 dum. Ndikofonga ri namusi arali na wangu tira zwezwi like a zwi zwa vha ndo ḓi vhona mara nongwana si second verse. Second verse. I'm ready to take this journey through your heart. You know that I'll find you where there's plenty of sunshine year round. I'll be there, you're like this. I'll be there to stay, just to make you understand that my life is real. Yes, and that nothing in this world can tear us apart. Can you just let me in? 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 Would you let me in? Just let me in. Tshipedza imba dzikorasi dzedzila ra vha ro nda imba korasi mbili nda imba verse ya hone nda fhedza ra dzhema u nga ḓi vhona solo whatever and then ri tshi fhedza hafhaḽani ngori solo yone nga i fhedza kana ra tamba ra tamba ro fhedza ro tsitsa ri khou ḓo dzhena kha bridge nda imba bridge. The bridge. Come and I'll be father. 5 5 or what we 2 6 4 5. Mother of my children. Nda khou ri thome i wane nga mutedzani. Oh yeah, mara nani kuiwana ri khou ri 2 6 4 ra dovha zwi. chorus banthihi ra rwa hezwiḽa zwo ri ra dzhema banthihi thi ra kona u vha ya before bridge ri tshi ka 6 ba bam bam ar tambe banti ida ni after plus banti yo jema after bridge or the bridge. Da dan da dan da dan. thoma ri tshi ri 6 ndo thoma dzikhodo. No, sure. Would you come and I'll be a father? You are the mother of my children. Now you're leaving me, I'm leaving you. We'll be together forever. Can you just like me? Ro sala nyana zwiṱukuṱuku. Ra ita afho ḓuvha ro fhedza. Would you come and I'll be a father? You are the mother of my. Now you're leaving me, I'm leaving you. We'll be together forever. Can you tell that? A huna ku fridge kuḽa a ri ite ri tshi khou shumisa nyana ri tshi khou ḓi dzhema hanefhaḽa vhukati. Ri ṱwa zwi tshi ita ri tshi fema ri khou ri tshi tou zwi amba uri arali ro rwa mathomoni ri bve khavho. Ri ḓo bva khavho. Zimene phatika thoma thoma. Thoma thoma kana. Are. Sorry, sorry. dzi khou dzhena right. I believe that you'd be right next to me. Everything is a beginning, that your love does not end. So can you just let me in? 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 Second verse. Second verse. Ready? Second verse. Second verse. Second verse. Can you just let me in? Just let me in. Can you just let Papa? Can you just let me in? Can you just let me in? Can you just let me in? Now I'm ready to take this journey through your heart. You know that I find you where there's plenty of sunshine year round. I'll be there. I'll be there to stay, and just to make you understand that my love is real, yeah, and that nothing in this world can tear us apart. Ba-bum-bum. Can you just let me in? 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 The jam. Now you're leaving me, I live in you. We'll be together forevermore. Can you just let me in? Just let me in. Can you just let me in? Can you just let me in? Can you just? Arre. Vhathu vha vhonga 60 something. vhane vha ḓivhana. Ndiende hapa. Ndiende. Oh yeah, yeah, enda. Ri vhone. That's what I'm going to do. What do you want to do? 500 ml.